اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьали Фикъгьил Мингьаж, шариат китапдан еттинчи дарс. Бу дарс англатажакъ суннатны уровенин бизин динибизде. Къуран бар, суннат бар, гьар бир зат бар. И не задачасы бар суннатны? И не задачасы бар Къуранны, алда эсгердик. Гьали къарайгъыз. والسنة, суннат, шу сёз болсун, иш болсун, рази болмакълыгъы болсун, мюкюр болмакълыгъы болсун, уьч де зат алды дарсда эсгерген. تعد في المنزلة الثانية, экинчи уровенде динибизде санала. بعد القرآن الكريم, сыйлы болгъан Къуран Каримден сонг. من حيث, алай кюйде, الرجوع إليها, шогъар къайтабыз. Гьали сен гелтирдинг чи Къуран аят, къатынгишилер явлукъларын нечик байлама тарыкъ, нечик оьзлерин тутма тарыкъ. Къуран аятгъа башлап излейбиз. Къуран аят бар буса, шону айтабыз, битди шону булан, шо адам бизин булан эришме гьали къалмады, Аллагьны каламын айтгъан сонг. Эгер биз огъар далил Къурандан тапмасакъ, излейбиз муна суннатдан. فإن لم نجد الحكم فيه, шо гьукмуну тапмасакъ Къуранда, رجعنا إلى السنة, суннатгъа къайтабыз. فإن وجدناه, эгер шону биз суннатда, пайхаммарны гьадиси бар буса, فيها, шонда, عملنا بها, шону булан, به, амал этме тарыкъбыз. Шо да бир Къуранда эсгерилген йимик, шону тынгламагъа, шогъар подчиняться этмеге борч бола. كما لو كان في القرآن الكريم йимик. Шарита, бир керен бир условиясы бар суннатны. أن تكون ثابتة, шо суннат достоверный болма тарыкъ. Что عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммардан достоверный цепочка булан гелген кюйде. Целый цепочка деп айта, сав. Инамлы адамлардан таба геле. А Къурангъа ёкъ. Цепочка тарыкъ тюгюл. Къуран так-то белгили сав дюньягъа. Къуранны цепочкасыз, гьа, тарыкъ о бар да, кимлерден охулгъаны. Ну, бир заты бар. Къуранныки ёкъ. Гьа, бу аят тюзмю экен, бу аят токъташгъанмы экен деген зат ёкъ Къуранда. Къуран уже юзден миллион процент токъташылгъан. Огъар сомнение ёкъ уже. А гьадисни буса, гьадисде бираз излеме тарыкъ. Достоверныйми, тюгюлмю? Неге тюгюл эсе, гьадисге кёп къошуп къойгъанлар бар. Ялгъан гьадислени, придуманный затлар бар. Оланы айырмакъ учун учёный адам болма тарыкъ. Мисал, ватсапларда юрюп ала. Пайхаммар айтгъан, пайхаммар айтгъан, пайхаммар айтгъан деп, Къурангъа ялгъан айтып болмай. Гьадис кёп зат чы да, онда ялгъанны сугъуп бола, къошуп бола. Мисал, огъар биз мекенли билме тарыкъбыз. Гьали къарагъыз. وظيفة السنة النبوية. Не задачасы бар пайхаммар алайгьиссаламны суннатны динибизде? إنما هي توضيح. إنما هي, заданиясы, суннатны тавдигь, баян эте, وبيان لما جاء في القرآن, Къуранда гелген затларда. Гьали, масала, Аллагьу Таала Къуранда айта, намаз къылыгъыз дей. Ну, намаз къылыгъызны англатгъан чы. Ну, англатмагъан бизге нечик, нече ракаат, не вакътилер къылынагъанны суннат баян этген. فالقرآن كما قلنا, биз айтгъан йимик, نص على الصلاة بشكل مجمل, общий къайдада намазны айтгъан. فجاء السنة, гелип, ففصلت, баян этди, подробностларын, كيفيات الصلاة, намазны кюйлерин, القولية, сёзлер, не затланы охуйсан, والعملية, нечик рукугъа барасан, суждагъа барасан, рукудан къайтасан. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчисинден дагъы да токъташды, أنه قال, пайхаммар айтды: صلوا, сиз намаз къылыгъыз, كما رأيتموني, сиз мени гёргенде йимик, أصلي, намаз къыла туруп. رواه البخاري. Къара, Къурангъа къарап, Къурангъа гёре къылыгъыз деп айтмады чы. Неге? Къуранда ёкъ. Мен этеген затгъа къарагъыз, мен нечик къолларымны тутгъан бусам, не затны охугъан бусам, шолай этигиз деди. وكذلك, шо кюйде, дагъы не заданиясы бар? Гьа, дагъы да задания, шо бир задания. Пример. بينت السنة, суннат баян этди, англатды бизге أعمال الحج ومناسكه. Гьажны ишлерин. Аллагь айтды, гьажгъа барыгъыз деди. Гьажны нусукларын, къайда не этме тарыкъ. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: خذوا عني مناسككم. Менден алыгъыз гьажны ишлерин. Мен нечик не этем бусам, къайда барсам, къайда ятсам, къайда турсам. رواه البخاري, токъташгъан гьадис де бу да дюр. Дагъы да не этди суннат, примерге? وبينت العقود الجائزة, дагъы да баян этди сатыв-алывну, ярайгъан. Ярайгъан сатыв-алывну да англатды. والعقود المحرمة, шариатда ярамайгъан сатыв-алывну да англатды. في المعاملات, адамланы арасында. Алдатыв сатыв бола, нече тюрлюсю бола, ялгъан айтагъан, яда бир башгъа ялгъан айтмаса да, гьарам сатывлар бола. Этме ярамайгъан. Шу оьзлени къайдасы бар чы, алышдырамыса бир затны бир затгъа. Оланы да билмесе болмай. Например, гьали кёп бар дагъы примерлер. وغيرها, олар оьзгелери де гележек ери. Гьарам сатывланы. كذلك, шо кюйде. شرعت السنة, суннат бизге ёл салды. بعض ما سكت عنه القرآن, Къуран сёйлемей къойгъан затланы, ولم يبين حكمه, гьукмуларын, гьалалмы, гьараммы, яда нежелательномы, вообще категорически ярамаймы, шоланы барын да суннат баян этди. Масала, примерге оьзю айта тура, муна гьана алгъа салмасакъ. تحريم التختم بالذهب. Алтын юзюк тутмагъа гьарам этди суннат. ولبس الحرير, шёлкну гиймеге على الرجال, гьадисде гьарам этди. Къуранда ёкъ, излесенг булар. Буланы Пайхаммар англатды. وخلاصة القول. Сёзню къысгъача айтсакъ, шуну маънасы. إن السنة, суннат деп айтагъан зат, هي المصدر الثاني. Экинчи биз къайтагъан ерибиздир Къурандан сонг. Къуранны тапмасакъ, экинчи урунагъан ерибиз шу. وإن العمل بها, шо суннат булан амал этмек واجب, борчдур. Магъа Къуранда бар зат таман, магъа суннат тарыкъ тюгюл десе, о адам динден чыгъа. Суннат да, Къуран да бары бир-биринден айрылмайгъан зат. Токъташгъан сонг. وهي, шо суннат, ضرورية, дей. Ай, необходимый зат, لفهم القرآن, Къуранны англамагъа, والعمل به, Къуран булан амал этмек учун суннатны билмесе болмай. Шуну булан суннат баян болду бизге. Гелеген дарс, иншааллагь, уьчюнчю масдар, ай, уьчюнчю къайтагъан ерибиз. Суннатда тапмасакъ, Къуранда тапмасакъ, суннатда тапмасакъ, дагъы къайдан излейбиз десек, муна гележек الإجماع деген зат. Ижмаъ не зат экени, иншааллагь, гелеген дарс охужакъбыз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.